walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal maitata binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang ulôn tuan peumulia. Cit. Lah. Sadeh. Di awal langkah nyang peurtama, ubena banbandum jeuneh pujoe. Saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antara seukian banyak nikmat nyang geujok oleh Allah adalah dua boh nikmat nyang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yakni nikmat iman dan nikmat Islam. Di likot nibak nyan Allah neubri dua boh nikmat nyang meunjadi sumber keukuatan dan keumauan dalam tapeubuet ibadah keupada Allah, yaitu nikmat taufik dan nikmat hidayah. Allah juga memberikan dua nikmat yang saling keterikatan dua nikmat tersebut adalah nikmat kesempatan dan nikmat kesehatan. Watée taundang syara teuh watée hana geujak u rumoh tanyoe, baik acara taundang maulid, pesta dan sebagainya, watée meurumpok tatanyong pakon hana geujak, jawaban teutap dua. Meunyoe kon meunyangkot keuseuhatan, pasti keuseumpatan. Ya Allah, hase lôn jak bak droeneuh, bak droe hana seuhat lôn. Tatanyong bak ureuëng sigoe treuk pakon hana jak, ya Allah, seuhat-seuhat lôn, mah hana keuseumpatan. Meunyoe meunan keuseuhatan dan keuseumpatan saling keuteurikatan. Dan lôn mohon bak masyarakat gampông Simpang Gunci, Peue Gunci Simpang? Neuboh Gunci. Oh, Neuboh Gunci. Simpang Gunci, Pak, di? Oh, Simpang inan. Oh, ya, salah. Sama dia, dia. Lôn mohon bak masyarakat gampông Neuboh Gunci, nikmat sehat nyang na bak tuboh geutanyoe nyan titipan. Yang namanya titipan tidak dijadwalkan, tidak diagendakan kapan titipan itu diambil balik. Sidroe ureuëng geupeugah bak droen, "Hai Macut, nyoe lôn keuneuk jak u Banda siat. Nyoe na bacut nampak lôn titip bak droen, teuh lôn woe lôn cok hana geupeugah pajan woe." Nyoe meunan cit seuhat nyang na bak tuboh nyoe ata Allah. Teuh geucok lé Allah hana geupeugah, maka yoh mantong seuhat, jaga seuhat. Mata mantong mangat takeumalon, geupinyueng mantong mangat tameudeungoe, jaroe mantong mangat tamat barang kapeue, gaki mantong mangat talangkah. Langkah ngon kaki nyan bak keubaikan, deungoe ngon pinyueng nyan keubaikan, kalon ngon mata nyan keubaikan, peuteubiet su deungon lidah nyan suara nyang beumanfaat. Bék watée mata mantong peungeuh beu-o baca Quran, watée ka mulai kabur ka galak baca Quran. Teuta-eu Quran ka meuseukeum baréh Quran han timang lé. Watée geupinyueng mantong gét deungoe beu-o jak deungoe beuet, watée ka heuleu-heuleu klo ka galak jak beuet. Teungku reumbang ureuëng deungoe reumbong. Geupeugah teungku bang-bang ureuëng deungoe bambong. A ka peugah Z geudeungoe geupinyueng hana gét paih lé. Gaki mantong seuhat beu-o tajak bak keubaikan. Watée ka teutrok ka reubah lam dika éh, deuh tadeungoe su beuet meulasa. Hawa teuh ya Allah, adak meuseuhat lagée beureukan ya Allah. Hawa lôn jak beuet. Pajan iteubiet hawa nyan? Watée sakét, yoh tiga geuh meubulée idong dan deuh meulasa. Meunyoe meunan malam nyoe neuboh kunci, lôn mohon lôn gadée, seuhat nyang na syukuri, pakai seuhat nyan bak taat keupada Allah. Seulaweuet meutangke deungon saleuem. Tameulakée bak Allah beuneupeudroe keupada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah-leumbah jahiliyah keu daratan nyang Islamiyah. Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak keumaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah bertangkai dengan salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Geutanyoe masyarakat Bireuen khususnya, umumnya masyarakat Aceh, peurasaan sang-sang ie mata nyang rôh bak mata gohlom tho. Neucok pulang ulama tertua di Aceh tinggai di Bireuen Abu di Blang Bladeh. Tarasa keupulangan beliau uroe nyoe lé geutanyoe beusama. Mantong tarasa seudeh ie mata nyan. Dan uroe nyoe ka na beurita bahwa Abu di Madinah, Abu Madinah Cot Keueung Aceh Besar, beliau sedang dalam perawatan di rumah sakit. Beliau bacut saho letting deungon Abu cit watée di Labuan Haji. Meunyoe meunan mak meutuwah ayah lôn nyang mubahgia, apabila tanyoe tameungaku droe teuh meuiman keu Allah, tameungaku droe teuh meuiman keu Rasulullah, teutapi para ulama pewarisnya para nabi neuwoe bak Allah, hana meurasa keuhilangan, hana meurasa seudeh, pikeran teunang mantong, até hana gundah gulana, nyan tanda até geutanyoe hana lé beutôi. Lôn ulang, tanda até geutanyoe até-até munafék. Umi ayah nyang mubahgia, neuwoe ulama bak Allah tanda kiamat nyang begitu besar. Inna min asyratis sa'ah ay yarfa'al ilma wa yasbutal jahla. Sebahagian syarat neupeukiamat donya oleh Allah, neuangkat ileumèe-Nya Allah, neutetapkan kebodohan di tengah-tengah umat. Lôn ulang. Tanda keuneuk peukiamat donya, neuangkat ileumèe Allah, neutetapkan kebodohan di tengah umat. Kiban makna teungku neuangkat ileumèe Allah kamoe gohlom muphom? Lam hadis laén neupeugah lé Rasulullah, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an." Allah Ta'ala hana neucok ileumèe Allah seucara intiza'. Kiban muphom makna intiza'? Seucara seureuntak sigoe cok tidak. Kon geubeuet ileumèe syut ipo watèe lagèe lam filem Jaka Tingkir kon. Kiban cit, lakin yaqbidullah ilma biqabdil ulama. Akan tetapi Allah neucabot ilmunya Allah deungon neucok pulang para ulama satu per satu. Hatta la yabqal alim, hingga hana lé meusidroe ureuëng alim lam donya. Watèe ureuëng alim nyoe hana lé lam donya, tinggailah para juhala-juhala, yakni orang-orang bodoh nyang tabeudôh geutanyoe, tajak teumanyong huköm bak ureuëng bangai nyan, maka geufatwa huköm lagèe lam ulèe droe. Meudum uroe nyoe na cit nyang fatwa huköm meunurot amplop. Sidroe ureuëng taleuek lé geujak bak teungku, "Teungku, teungku, pageue dong." Ya, teungku dayah hana, ku pageue je buat. "Assalamualaikum, teungku." "Waalaikumsalam." "Nyoe teungku, kamoe taleuek lé kiban cara cit teungku kalon lam kitab, ék jeuet woe lom." Geuseuôt teungku nyan di lam kitab jiwoe lé taleuek lhèe. Seuôt pasangan teungku hana lam kitab, kadang na bak lapék-lapék kitab. Hai di lam kitab mana bak lapék pih hana hom teungku, kadang di acara kamoe beujeuet woe dua mu. Ci teungku ngieng-ngieng balek meunyoe jeuet teuk kamoe jok seudeukah 500 ribèe. Oh bèk lé lôn plé lom lé. 500 ribèe lôn plé lom lé. Geulom-geulom sang hana deuh hana peue ci teungku kalon ju tapék juta. Sang karab deuh nyoe. Seubut blak 5 juta blak ju deuh. Nyoe ka lahé ureueng teungku. Kana tanya ureueng nyan. Meudub ulama mantong neukeubah saboh sapat teuk ka lahé peureuté bodoh-bodoh nyang meufatwa huköm lagèe galak ulèe jih. Apalagi 10 tahun yang akan datang, 15 tahun yang akan datang, ulama ka abéh neuwoe bak Allah, tinggailah para-para pembodoh-pembodoh yang mampu membodohi umat. Maka uroe nyoe lôn mohon neubôk gunci khususnya. Cintai para ulama bukan hanya bermain di medsos. Uroe nyoe cinta ulama asai ka meuninggai ka peugah status, peugah snap. Boh irama nyang seudeh bacut. Tuléh lam, Bireuen kini sudah padam lampu. Ya Allah, bagaimana kami ini, ya Allah? Watèe hu lampu, hantom deuh muka nyan bak lampu nyan. Jeuet cit deungon meuninggai ulama na rasa seudeh nyan cuma rasa cinta, kon rasa perasaan cinta. Implementasi cinta keu ulama jak bak beuet, jak bak majlis taklim meunyoe cinta keu ulama. Karena ulama nyoe hana geupeujuang pangkat jabatan, hana geupeujuang harta. Nyang ulama peujuang adalah pewaréh Nabi, ilmu yang diwarisi oleh para nabi. Meunyoe meunan, cinta keu ulama, cok ileumèe nyang na bak majlis taklim, nyan wujud cinta keu ulama. Nyoe mandum masyarakat neubôk kunci memang bak babah cinta ulama, bak babah sayang ulama, tuha muda beusama-sama pakat hadir bak majlis ilmu, nyak beutôi-beutôi wujud cinta keu ulama. Na neujak beuet ni? Nah, umi jih jiôh dah keudua. Sombong deh. Dak kudeungoe lam moto nyoe lhèe geuh pengumuman. Pengumuman umi neuseuek keunoe keue. Seubeuna jih lôn yue peugah pengumuman nyan. Pakon lôn yue peugah pengumuman, mangat jagong bak taseue, mangat haba bak na soe eu. Ureueng peu-eu ngon ureueng eu hana jiôh. Ilôn meuseu malam nyoe lôn dakwah lapangan bola judi. Kôb jai ureueng, tapi jih saboh, jih saboh, saboh, jih saboh. Nyoe inoe droe keu sidroe 15 minét hukôm kutreun. Kôb pidato bak saboh gampông, that dit ureueng 20 droe, tapi ban 20 ikeue panggong geuduek, lhèe jeuem dua bak. Beutôi kupeugah. Nyang keujeuet nyoe komen malam nyoe bacut. Kalau peugah apa keuchik, ming ukeue meunyoe ureueng inong biet han geutem wéh lam lasak, nyan lôn piek nyan bak panggong. Nyang keudeh ureueng inong keunoe ureueng agam. Beutôi lôn peugah. Kadang-kadang kemah lôn, ureueng komen laju lôn. Hana kubah deungoe lé. Bahkan nak jeuet peungalaman tu ukeue. Nyoe meuseu ukeue na dakwah, meuseu kadang meuundang sidroe teungku peundakwah nyang luar biasa ka viral, geuh mantap that. Pakon lé teungku dakwah nyang trok gampông kamoe hana beutôi geupeugah haba. Carang deh. Badan teungku beufit, son beumatam, ureueng beupaih. Paih ureueng kon le. Óh geuteumanyong geuseuôt, óh geupanggok-ganggok ka beureh. Sabab lôn tukang tanyong, droe tukang anggôk. Meunyoe hék utanyong tan anggôk, tinggi-tinggi keunoe. Na deungoe mi. Meunyoe meunan lôn tanyong na cinta keu ulama. Na neujak beuet. Uroe peue malam? Pat meulasah. Punoh-punoh meulasah. Ula-ula, ha? U luwa meulasah, lam meulasah, toh. Nyang meuduek nan tan, nyang meuduek nan tan ureueng ék beuet. Paléng-paléng 50 droe nyang teuka jai dak. Ya, 30 droe, ha? Meunyoe cok BLT nyan 30 droe. Ya, nyang keudeh keudroe cinta, nyang meunyoe ureueng inong 30 droe, ureueng agam 15 droe. Nyang pita kaku han ka maté jak beuet, na 15 droe. Tapi lôn peugah kon neubôk gunci gampông laén deh. Gampông nyoe insya Allah saban deungon gampông laén, bukan? Meunyoe meunan mak meutuwah cintai para ulama lewat ikuti majelis pengajian. Kata-kata takzim, penghormatan yang mulia. Ukeue teuhoreumat keupada abi, abiya, abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di Neubok Kunci dan sekitarnya. Kemudian penghormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, jajaran perangkat desa, sekdes sampai bendahara. Penghormatan lôn tuan kepada unsur muspika dan para aparat kepolisian yang begitu antusiasnya lam neubantu kegiatan nyang na bak gampông nyang mulia nyoe. Insya Allah, lewat keikhlasan ureuëng droeneuh akan ada nilai plus daripada Allah dan akan ada nilai plus dari Rasulullah karena lam rangka membantu pada acara kenduri maulid. Juga penghormatan lôn tuan kepada sahabat karib lôn tuan, yaitu Teungku Din. Ilôn lôn turi gobnyan tika Din Jufon, peue Saifuddin, peue Rusydin, hok Muhyiddin peue Din. Teungku Din, alhamdulillah, beliau ka lheueh geuba-ba lôn trok Pulo Aceh, ka lheueh geuba-ba, ka ituri masa boh nyan. Jadi, penghormatan juga malam nyoe ka geupeungon lôn tuan. Juga penghormatan lôn tuan kepada banmandum tamu undangan nyang mungkin lôn sebutkan satu persatu, dan juga na tamu undangan malam nyoe nyang hana jeuet. Kursi na ureuëng hana nyan, na ureuëng mah hana deuh. Nah, nyang hormat, khususan hormat, ya, bukan. Nyang lakée meu'ah. Lôn lakée meu'ah, Teungku Syukurullah, abah di meunan droe, ya, bungéh. Nyoe umi malam nyoe dakwah hana treb, meubiat mantong bèk panyang-panyang that, karena teuh panyang that dakwah sampai hana peue peugah lé. Ya, jadi teunoe beuna kesimpulan inti sari daripada dakwah. Alhamdulillah, terima kasih keu panitia ka lheueh neupeuduek keu kursi. Insya Allah, eunteuk lôn duek, bèk hana meu'oh panitia ka lheueh neupeuduek, lôn duek, tapi bèk ilèe. Siat tu taduek. Karena lôn mantong muda that, bèk ilèe awas jak kuduek, eunteuk geukheun lé ureuëng nyoe manyak-manyak duek. Nah, padahai kok mangat tapeugah haba, siat taduek. Nyoe ka hana deh, tu taduek lôn kudang. Tapi hana peue mak meutuah. Maka malam nyoe dakwah lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teungku Syukurullah malam nyoe kedua kali berpidato di tempat nyoe. Phon uroe nyan 2018 uroe acara ulang, ya. Ha. Yo, baju bu lé keunoe keunan, eh? Ha, ka beutôi. Kedua ke tu keunoe. Ya, buka. Malam nyoe dakwah lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perlu kita ketahui bersama, khanduri Maulid merupakan khanduri syukur ateueh nikmat nyang Allah jok. Lam ayat neupeugah lé Allah, "Usykuru li wa la takfurun." Syukur lé gata keupada Lôn, bèk gata kufur ateueh nikmat Lôn. Teuma teuh nikmat nyang paleng hebat, teuh nikmat nyang paleng hayeue, hana laén nikmat lam donya nyoe paleng hebat seulaén lahé Nabi Muhammad. Kiban neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayèe batèe merasakan senang hadir Muhammad. Eungkôt lam laôt bergembira ria, imeugrôp-grôp dimeucèn-cèn, kon meungkôt lumba-lumba mantong nyang igrôp-grôp watèe lahé Nabi, trôk bak aneuk sabé den-den. Cicém-cicém lam awan berterbangan bersenang-senang lahirnya Nabi Muhammad. Binatang-binatang lam gunong senang lahirnya Nabi Muhammad. Dikala ubena makhluk senang watèe lahé Nabi, ada satu makhluk yang melinang air mata, yang ikrik meukrie-krie dengan lahir Nabi, itulah Iblis. Inna iblisa ranna bi arba'in rannatin. Leubeh kureueng meunan matan. Iblih seumudeb jih iklik peuet goe. Neudeungoe beugöt. Eunteuk dua ureueng na ureueng pih, peue klik ureueng, peue klik Iblih. Yang pertama, Iblih iklik hina lu'ina. Di kutika Iblih keunong kutok bak Allah Taala. Nyang keudua, Iblih iklik hina uhbita. Di kutika Iblis diusir dari syurga. Nyang keulhèe, Iblih iklik hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di kutika lahir Nabi Muhammad, ubena makhluk seunang cuma saboh makhluk nyang iklik, yakni Iblih. Walau na pernah lôn deungoe dari babah gurèe bahwa watèe lahé Nabi, na dua boh makhluk teuk nyang deuh bak mata nyang hana seunang, asèe ngon bui. Nyang deuh asèe ngon bui, nyang hana deuh Iblih. Nah, nyoe nyang lôn peuet matan keudroe lam kitab, Iblih. Iblih nyang klik watèe lahé na, nyang keupeuet pajan lom Iblih iklik hina unzilat Fatihah. Di kutika neupeutreun surat Al-Fatihah. Nyang keujeuet Al-Fatihah jeuet keu ubat, jeuet keu peunawa. Ureueng sandrong, ureueng masuk baca Fatihah. Teungku. Dan lôn kan. Bui raya sandrong na baroe. Aneuk nai burung lé burung, burung cak panglima tu. Mungkin kubaca Fatihah, abéh Fatihah kusambung ayat kursi. Kuseutôt ayat meja, kudepan abéh ayat meja. Hana kau puléh teungku, peuti beulah puléh ngon Fatihah. Kon salah Fatihah, kon salah ayat kursi. Ureueng baca di Sabang ata sandrong nyan, di mana puléh. Seumayang han puasa tan kan bismillahirrahmanirrahim. Nyang peureulèe lôn neuk peugah peugah, dikala lahé Nabi lat batat kaya batèe seunang lahé Nabi, na saboh makhluk, yakni Iblih, iklik watèe lahé na. Meunyoe meunan hanjeuet keu hireuen teuh lé. Jangan sigoe piléh bupati, sigoe meukat ureueng. Adak barangkasoe duek bupati nyang gampông juli. Neuboh kunci teutap ini. Ha, mungkin diminah keudeh-keudeh. Duek keuchik barangkasoe jeuet, bèk neupeuke, hana rayeuk peuke nyan teungku. Kok masalah hana tamong, ilôn cukôp ueh teungku. Ilôn memang muda teungku. Tapi lôn kalon permainan lam gampông ueh, lôn lakèe meu'ah teungku. Biasa nyang brat that meukab teuh piléh caleg, piléh dewan. Lôn peurunoe malam nyoe beutôi. Dewan 2023 ka beli oh lom tu. Ka beli pupuk tu. Na caleg peuet boh. Partai, partai A, B, C, D. Putra Home. Na ukeue lôn. Peuet boh partai nyoe itamong lam neuboh kunci na caleg ban peuet droe. Peuet droe caleg nyoe maséng-maséng punya tim seh di gampông neuboh kunci. Lé tim seh nyoe maséng-maséng hue kata droe. Tim seh A hue keu A, tim seh B keu B, tim seh C keu C, tim seh D keu D. Di tim seh A, awak laén nyang hai tem jak bak tim seh A hana paih. Tim seh C, keu adoe rot likot agak upaya bacut. Ka paké gara-gara harta. Bèk neupaké cara nyoe. Teumaté nyan hana neuculok lam tanoh, peubiôk tanoh nyan, bèk neupaké. Hana rayeuk paké nyan teungku. Tak ya that tamong syeuruga uroe akhirat. Kemudian, nyang keulhèe paké uroe nyoe gara-gara ureueng inong nyoe nyang muda-muda di luwa. Nyoe, nyoe kon, nyoe muda-muda Belanda beudôh. Pak luwa, nyoe lôn mohon bak aneuk muda. Gata ka tunangan, tunangan gata ka iba lé kleueng laén. Nyan bèk sampai masikin seutôt kleueng nyan ka paké, ka tok-tok, ka meukoh-koh takue. Lagèe keujadian-keujadian beberapa tahun nyang lalu, keujadian di Bireuen. Gara tunangan ka korban paké peue urusan nyan, agam model nyan nyang tanyong bak lôn kon bangai, ngut tinggi-tinggi peurangkaho roi babah tepat. Sang-sang lagèe hana inong laén. Nyoe peusan lôn keu aneuk muda gampông Lubuk Kunci dan sekitarnya. Kita laki-laki jangan pernah jadi pengemis cinta. Hanya. Ya. Dek, dek, bang, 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 dek, dek, bang, dek, dek, bang. Tak pernah ya, gam. Pernah. Meunan sidroeneuh bèk na paké-paké, mak. Meunyoe lakoe ka icok lé inong laén, neupeuleueh aju bèk neupaké-paké. Neujok aju kok jai pahala. Ha, hai teungku pahala i donya sengsara, bah sengsara i donya, bahagia uroe akhirat. Karena salah saboh ureueng inong han tamong syeuruga, hana ridha lakoe meukawen dua. Ha, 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 ha. Nyoe, hana meutéh neulak keu tak jawab keu punya apa nyoe? Ya, mak ayah lôn nyang bahagia, meunyoe meunan silaturahmi nyang pertama nyang payah that sambung dengan orang tu, dengan mak ayah. Nyoe bèk beungèh-beungèh keu mak, bèk beungèh-beungèh keu yah. Mak yah teunak tanyoe aneuk biarin. Hak gobnyan, atra geuh, aneuk geuh, tapi tanyoe bèk tabeungèh ngon mak teuh bèk. Hék that-that pengorbanan mak geupeulahé geutanyoe, ah. Po mak tanggong sibungong meulu sithon, po mak hana mangat bu, neuduek neudang ngon neuéh, po mak hana meurasa. Guna, guna, guna. Guna mak ngon abu, cuba, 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 takira sigeutu. Jasa po mak ngon abu hana neusoboh hareuga. Jasa po mak ngon abu hana neusoboh hareuga. Guna, guna, guna. Guna mak ngon abu. Kehebatan yang kita miliki sebagai anak tak pernah kita hebat tanpa perjuangan seorang ibu. Teungku, lôn hayeue Teungku kukuliah keudroe ku, han tarumpok kuliah mi hana soe peulahé. Ingat, boh lupieng nyang anyôt lam krueng, kon hayeue boh lupieng timue ateueh ie, tapi ipeutimue lé ie. Bak labu, bak reuteuek nyang meu-eu-eu cong tawoe, kon hayeue bak labu reuteuek carông ieu, kon lagak tawoe meukeue lagak jih-jih. Hebat lôn doktor, hebat lôn polisi, hebat lôn teungku, jangan teujeue. Han hayeue mi hana pengorbanan mak ngon mak jameun meuseuk-meuseuk geumita. Jak tupah jak u glé peukheun kayèe gob, jak tupah u glé peugleh sawét gob, jak tupah u glé jak tupah koh tiang cupang cor gob. Allah ya Rabbi. Demi keu aneuk, aneuk maken rayeuk maken kureueng aja. Aneuk seupah seupeueng kureueng malom, mai madeueng tari pakoe. Na aneuk jameun nyoe lagèe aneuk batèe lumpéh tu. Neuturi batèe lumpéh. Neuturi batèe lumpéh. Ma batèe maken pèk maken cikok kan? Sithon dua thon maken tapék kan meubot ih, meubot, meubot, meubot. Tapi maken gèt cikok mai, maken gèt ipèh lé aneuk cina, cekli, cekla, cekli. Peue makna? Maken tuha mak, maken ipeujra lé aneuk. Nyang agam peujra mak, siminggu sigoe su lé teubiet rumoh. Mak, na breueh latèe. Neubri breueh mak sehari latèe. Minggu keue mak bit pèh 20, peue, bit pèh nyan. Mak bit pèh 30, peue, bit pèh mak nyan. Ya Allah. Ya inong peujra mak si, lheueh meukawen na aneuk pat keubah aneuk. Masalah urat. Nyan aneuk nyang keubah-keubah aneuk bak ma, aneuk hana utak. Tiga tu ulang, aneuk nyang keubah-keubah aneuk bak ma, aneuk hana utak. Jameun geupeulahé tanyoe, geubi ibu tanyoe, uroe nyoe geubi ibu aneuk geutak. Jameun geuseumanoe tanyoe, uroe nyoe geuseumanoe aneuk geutak. Jameun geurah ék tanyoe, uroe nyoe geurah ék aneuk geutak. Jameun jak intat sikula tanyoe, uroe nyoe jak intat sikula aneuk geutak. Adak meudeh watèe ka tuha-tuha geuh meunan bah geuibadat keudroe geuh, geuseumayang duha keudroe geuh, sunat ba'diyah qabliyah limong boh watèe keudroe geuh, nyoe bèk tapeugah sunat, wajéb hana hasé geupeubuet, sibok ngon cuco. Ca, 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 ca. Pokok jih mak teuntang ngon tuha jra, nyoe bukon. Nyoe bukon. Saleh pajan ureueng syik seunang. Saleh pajan akhé deurita. Yoh ubit kan tanyoe geutimang, asai seunang aneuk bahgia. Kulét seumakén krot, rambot peunoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujra. Kulét seumakén krot, rambot peunoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujra. Saleh pajan ureueng syik seunang. Tak pernah ibu merasakan kebahagiaan. Na tageujak sigoe-goe bak rumoh tanyoe, awak neubôk kunci ka tinggai Banda Aceh. Sibuleuen sigoe, lhèe buleuen sigoe, mamak pigi keu Banda Aceh, tengok si kakak tinggai di kota Banda Aceh. Dari Juli beudôh, lhèe reutôh mak trok Banda Aceh, tinggai bak si kakak di Banda Aceh sigoe minggu, trok keudeh jeuet keu babu. Mama, kakak kok pengen mama masak kuah pli. Ah, ceramah kuah pli. Deungoe beungoh mak lôn nyoe eungkôt rambeuem lôn beumak panggang, lôn hawa beumak panggang. Peue paléh aneuk lôn nan. Nyoe saya bungéh-bungéh geude. Ijih ma sigaga trok tapeuduek lam kama nyang gèt, mak inoe duek, droe inoe bèk pajoh. Pakon tanyoe lé péng peuet tapeuceuramah, tapék moto, tabawa keudè, bukon han. Tapi nyoe bèk bungéh keu lôn hana meundu. Tapi rab rata-rata. Ya, apa betul? Nyang peugah akai bacut, nyoe tanyoe ureueng agam lôn peuingat. Apabila ureueng chik teuga sien teuhadap tanyoe aneuk agam nyang kaya, wajéb binafakah ureueng chik. Nyang reuneuh jeuet keu peurumoh bèk nak thang-thang kamoe jeuet keu ma keu yah. Lôn peuingat, meunasah beutôi. Na model peurumoh lagèe Ibu Kartini. Keupahé keu ma tanyoe hanjeuet leubeh meulimong. Padahai teuhadap kamoe agam wajéb meunafkahi ureueng chik meunyoe kamoe agam nyoe ka kaya. Ureueng chik kamoe gasien. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong bèk trok na atô bak ATM lakoe bèk. Jatah droen padub 100 ribèe siuroe cok, eungkôt empat breueh empat nyang laén ata lakoe han geuba, geuba, geuba geutan. Hebat. Nyan dana sang won teuh awak inong, na kadeungoe meunoe peugah, ya? Nyang lôn peuingat bak droeneuh mak, mak, oh mak, bèk beungèh-beungèh keu mak tuan na deungoe mak. Bèk tham-tham lakoe bèk jok keu mak tu. Pakon? Pakon lôn peugah ilôn, hai, hai, hai ureueng inong. Oh. Umi, neurumpok meukawen ngon lakoe nyan meuhana mak tuha deh. Apa ni kat nyan ada lagi? Nyang keujeuet ureueng lakoe tanyoe jeuet keu pak camat, jeuet keu kapolres, jeuet polsek, jeuet keu teungku, jeuet keu guru, bangga deh, suami kita orang hebat. Nyoe bukan? Han hayeue lakoe tanyoe lagèe nyan meuhana geupeukuliah lé mak ngon lé yah geuh. Geutanyoe hanya mendampingi watèe gobnyan ka sukses. Nyan kadang malèe that. Amat lakoe nyang lakoe. Bang ya, lôn jeuet keu ibu. Allah ya Karim. Umi, bèk neukheun-kheun. Nyang gèt jeuet keu peurumoh neukheun bak lakoe, bunoe neukheun. Ayah, ayah meurumpok soe bajèe putéh dinas kesehatan, ayah keureuja bak puskesmas, bak rumoh sakét. Gaji ayah sibuleuen 5 juta. Na pernah ayah teuingat? Ayah rumpok sôk bajèe nyoe ayah, meunyoe mak jameun hana geujak tueng upah jak u glé gob, meunyoe ayah jameun hana geujak tueng upah u glé sawét gob, geumita péng geupeukuliah droeneuh ayah, hingga rhot jeuet keu dokto, hingga rhot jeuet keu perawat, na gaji sibuleuen 5 juta. Beuteuingat wahai lakoe lôn, 5 juta nyan na rhoh ata mak ngon ata ayah, neukoh persen neujok keu mak ngon neujok keu yah. Aci tunyok jaroe lam kawan nyoe, nyang na peurumoh model nyan peuingat lakoe. Ci peugah, peugah, peugah. Dia punya KO, pak kira yang na. Nyan pilih kalau pak punya, biho. Ureueng nyoe na model lakoe, teukeunong jok keu mak, payah som-som. Nyak, nyak kan, nyak kan? Ya, ada lima burung je lah. Lakèe mak tu, ina buat apa? Ibu ni kira-kira hana roh dah, nak bungeh. Apa yang pernah orang muda? Jadi uang boh ni, uang boh. Baik, nak umi dengar. Ah, nyang keujeuet lôn peuingat bak ureueng agam. Ah. Ureueng nyoe na model peurumoh, tapi hana inoe, idéh bak lôn. Beukeu kamoe peurumoh teuma, na lôn ayah. Hai, nyoe kok teuingat lôn keu mak, jangan nak woe udok saja, tu lôn jumpa nyoe. Bèk ayah woe ureueng nyoe lusa nyoe. Ureueng nyoe teuingat keu mak lusa iwoe. Hana peue beungoh lôn balau idak, poh 10 lôn beudeh teuk dari asai lôn woe lôn keunoe. Bèk neuwoe, sinyak bak hana peue kuwoe lôn sinyak. Bèk neuwoe lhèe goe depan dia. Hai. Neupiléh lôn, neupiléh mak. Nyan lôn mohon bak ureueng agam nyang na neubôk gunci, watèe meunan beumeuagam. Hei! Ma kusaboh meuninggai mak hana laén. Kah uroe nyoe trok keunan. Beusayang keu mak, hana hayeue tanyoe teungku. Oh, lôn sibok, lôn han mupok peureumeun mak, hai pungo. Han ka rumpok sibok nyan, hana peusikula lé ma keuh. Nyang phom, teungku ka that-that gob, bah keudeh. Awak meureudu, mata hu su meudaga. Lôn gampông lôn, rumoh lôn, rumoh lôn ngon laôt 500 mètè. Ureueng binéh pasi kon klo pri, klo klakson barang. Meunyoe binéh pasi kon klakson, binéh glé, klo trompet, saban cit. Na phom mi, nyoe mi peugah haba lagèe cirah beukah, ka jeuet meunan mi kan? Jeuet. Hana ulôn tuan. Lôn mi umi, ka Tanyoe ka, nyan ka Teungku Syukurullah ya kan, kan. Maksud keudi lôn dakwah malam meunan lembut dan nyang nyoe Teungku Syukur bukan kon. Nyoe keu lagèe nyoe lôn, deungoe, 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 jangan tahu. Ka kampung mi. Nyang tujuan pendakwah nyan saban mandum. Ubena pendakwah di Aceh saban nyang tujuan keu angka 10. Na model 8 tambah 2, 10. Na model 7 tambah 3, 10 cit. Na model 6 tambah 4, 10 cit. Na model 9 tambah 1, 10 cit. Nyang tujuan keu 10, man cara peugah beda-beda. Muphom? Tujuan kamoe mubalek jak dakwah. Gadah 10 laén. Kalau pi jannah mantan lôn jameun kan geng lôn. Ladang, ureueng agam tu kamu nak dipiléh lôn, dipiléh man. Lôn piléh gata. Nyan kon agam, nyan koh agam-agam jok ka hai. Karena hék that perjuangan mak. Nyang keujeuet malam nyoe lôn tanyong. Umi, nan rasakan lawét nyoe ekonomi sempit bacut nan rasa? Lôn bi konsep rezeki nak mudah. Nyoe malam nyoe ubena aneuk agam ureueng agam, neupeumulia ureueng inong. Meunyoe gohlom neumeukawen, neupeumulia sidroe ureueng inong. Meunyoe gohlom neumeukawen, dua droe ureueng inong neupeumulia mudah rezeki. Nyang pertama ibu, nyang kedua istri. Pakon payah peumulia mak ngon peurumoh? Mak ureueng peulahé tanyoe, peurumoh ureueng peulahé aneuk tanyoe. Maka meunyoe na peurumoh jak kheun neupiléh lôn peue neupiléh ma neuh, nyan hana piléh. Ureueng tanyoe mangat. Masa kupiléh mak baki peurumoh? Kupiléh peurumoh? Kalau kupiléh mama, bagaimana dengan istri? Kalau kupiléh si istri, mama pasti sedih. Akhirnya kupiléh keduanya. Bandua payah piléh. Hana piléh saboh-saboh. Meunyoe meunan mak meutuwah ayah lôn, uroe nyoe lôn bi saboh konsep ibadat. Neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureueng syik, yakin seuhakul yakin, pintoe rezeki teubuka lebar. Raneuk na mak ni Juli inoe hana jiôh, ék neujak ngon Honda teuh beungoh. Lheueh neuduek bak keudè kupi droe nyoe meuteungoh jeuem neubloe kupi dua neuk kueh dua krek neubalak Honda bak rumoh mak ngon ayah. Assalamualaikum mak, waalaikumsalam. Sehat mak? Alhamdulillah sehat neuk mak. Ilôn keuneuk jak u glé nyoe pat kupi doa keu lôn mak. Ka jeuet, beurangkat ju. Seupôt sigoe treuk, oh jiôh mak ngon ayah telepon. Mak si Banda, "Assalamualaikum mak." "Waalaikumsalam neuk. Sehat mak?" "Alhamdulillah sehat." "Na göt deungon mak?" "Göt mak." "Neuk, badan-badan lôn mangat." "Ayah kiban na deungon keu?" "Ayah kah leumboi salom göt deungon." Sambil bak göt deungon suboh-suboh tangan dua beungoh. Beungoh sigoe telepon, seupôt sigoe, "Umi." Hai, nyoe droeneuh nyang ka jeuet keu mak tuha tai keu. Cit bujur. Hai. Droeneuh aneuk neugasien, sapeue tai bi keu droen, tapi tiep beungoh telepon, tiep seupôt, tiep beungoh iwoe jingeuet, tiep seupôt, seunang neubuhan. Hana peue ijok gasien ni, seunang neubuhan. Seunang droeneuh teubuka pintoe rezeki keu aneuk. Nyoe ladôm hana lé mita péng keu mak tuwoe-tuwoe, ka tuwoe tawoe, bèk tuwoe tatelepon. Karena manusia paling keramat itulah seorang ibu. Hayeue that mak, dubna hayeue mak, kiban geukheun lé sahabat, "Ya Rasul, soe hebat ayah ngon mak, ummuka, soe hebat ayah ngon mak, ummuka, ummuka, keupeuet goe barô abuka." Lhèe bak mak, saboh bak ayah. Lhèe bak mak, saboh bak, lhèe boh mak, saboh. Pasti ingat teupeugah meuramah. Kon lhèe boh mak, lhèe boh bak mak, saboh bak, mengandung, melahirkan, menyusu, ayah hanya menafkahinya. Ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, dan menyusui. Awak nyoe balik dah nyoe. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi. Ikut sekalian. Keujeuet hék that perjuangan mak. 9 buleuen mak na mangat mak hamil mak. Hon ureueng agam. Hék that meng. Makanya lôn peugah neupeuseunang até mak, neupeuseunang até peurumoh awak hamil keu aneuk neuh. Kon mangat hamil neuh. Kon mangat. Bèe teupeu bèe hana leucok. Bèe tapeugah bèe khèk, bèe sabon. Ureueng hamil teuh geuéh linteung tinggai geucok panglima kato ju-ju. Geuneuk crup, ya geubeureucok. geujeuet paleng hék hamil. Meunyoe meunan woe lam matat, lôn peugah seukilas-kilas mantong meunan. Putra neupeugah nyang bahwa ngon ureueng syik bèk tapeuputôh silaturahmi. Hebat tanyoe beureukat doa orang tua. Neukalon mak keu aneuk kiban pengorbanan. Yoh buet tanyoe lahé bak sidroe mak nam teuh tujoh lam keuluwarga, ban tujoh geupeutimang lé mak geuh sidroe deungon